Azul. Anṣuf yes-wen ɣer tewriqt-akini ara wen-id-awiɣ i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, akken tettwalim. D tagnit anda awen-d-ḥkuɣ taqsiṭ. Yiwet teqsiṭ ɣriɣ-tt di internet. D acu i d-teqqar teqsiṭ-agi? Tenna-k tella yiwet lɣaba zzman, asmi heddren lewḥuc, donc lɣaba-nni, c'est le plein emploi, yeɛni xeddmen akkit, ulac win yeqqimen, neɣ qlil imahat wid ur yufan ara axeddim. D acu, sɛan un poste, sɛan yiwen le poste n wewtul, donc ulac wi t-yeṭṭfen. Ulac awtul ad t-yeṭṭef. Donc ttqelliben win yebɣan ad yexdem le poste n wewtul, awtul, le lapin. Nnan-ak ussan-nni ulac iwtal bac ad ṭṭfen amkan-nni. D acu, yella yiwen wurs, wursu, neɣ un ours, ussan-nni chômage technique, neɣ amek i s-teḍra, donc yettqellib amkan bac ad yexdem, ḥaca netta kan i d-ufan, dɣa iqeddem-d iman-is, umbeɛd xeẓren akkit les références-ines, sxedmen-t deg umkan n wewtul. Donc le poste n wewtul yeṭṭef-it wursu, un ours. Iruḥ akken a zzman teqqleḍ, yiwen ubrid, yesla wursu-nni belli yella yiwen umkan n wursu yeṭṭef-it wewtul. Awtul-nni yeṭṭef amkan-nni s yisem-is d ursu. Ayen ur s-yeɛǧib ara, iwala-t yettawi, yettwaxellaṣ kter-is, yesɛa point d'indice yuli, yesɛa diɣen une prime spéciale, aṭas n leḥwayeǧ, yenna-yas ur ilaq ara wakin, yenna-yas d nekk ara ixedmen normalement deg umkan n wewtul akka, ad xedmeɣ poste-agi, d poste n wursu, ilaq d nekk ara ixedmen dinna. Dɣa yeccetka. Yeccetka bac ad yeṭṭef d netta amkan-nni n wursu. Ma d awtul-nni ad yeṭṭef amkan n wewtul. Awtul-nni yenna-yas pas question, yewwi-yasen-id, donc imi yeccetka, iceyyeɛ akkit ccekka-ines, tɛedda la direction générale, la direction générale ceyyɛen-tt ɣer la commission spécialisée, i la commission spécialisée-nni convoquin-d awtul, iruḥ-d, yewwi-yasen-d les références, les références-ines ṣeḥḥant, les références belli d awtul, meɛna yesɛa les références n wursu. Dɣa ɣran-as-id wursu-nni, nnan-as awi-d keččini les références-inek, iruḥ-d, yewwi-d, mi d-yewwi les références-ines, ufan belli yewwi-d les références n wewtul, donc xas akken d ursu, asmi t-sxedmen, sxedmen-t d awtul. Dɣa la commission-nni tennejmaɛ, tehder akkit, amek ara texdem tura, amek ara tessefru temsalt-akini. Ufan belli dayen, awtul-nni yesɛa les références ad yexdem d ursu, ursu-nni yesɛa les références ad yexdem d awtul. Dɣa tenna-yas, ad neǧǧ kan tilufa akkagi, ur nettbeddil ara. Dɣa tefra. Imi xedmen les références-nni, xedmen-tent akkenni, donc imi xedmen la commission, délibéren, suffɣen belli awtul ad yeqqim deg umkan n wursu, ursu ad yeqqim deg umkan n wewtul. Voilà amek i tfuk, donc, teqsiṭ dinna sur le plan légal. D acu mbeɛd, ɣran-as, mlalen-d ursu-nni, nnan-as acu ɣef ur texdimeḍ ara recours à la commission, à la commission d izmawen iberqacen, izmawen iberqacen, akken teẓram, c'est d les tigres, d izmawen iberqacen. Qqaren. Donc, nnan-as, acu ɣef ur tcetkaḍ ara ar dinna, balak ad k-id-rren lḥeqq-ik. Yenna-yas, ça va pas. Yenna-yas, ad cetkiɣ à la commission, d izmawen iberqacen. Yenna-yas impossible. Yenna-yas, de toute façon, la commission-nni d izmawen iberqacen, wid i tt-yeṭṭfen, d iɣyal merra. D iɣyal merra. Ur sɛan akk la référence belli d izmawen iberqacen, xas akken d iɣyal. Tagi d taqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, aql-i ttaḍsaɣ weḥd-i, d akken mi qqaren-as i ma d anwi umi ɣur ssawaleɣ, heddreɣ tura, teẓram amek. Zemreɣ ad sɛiɣ deg ubrid ad theddreḍ normal. Ruḥ ad dagi i d-iwet ubeḥri, ass-agi ur d-xdimeɣ ara direct. Bien sûr, ad wen-id-awiɣ awal akka ciṭuḥ ɣef wayen yeɛnan la LFP, le communiqué d-ssufeɣ, surtout ad t-id-awiɣ mbeɛd akka ciṭuḥ, ṣebṛewt-iyi kra ad t-id-nawi. Ma d sakini, wwiɣ-tt-id d taqsiṭ, ɣriɣ-tt-id yiwen n site, qqaren-as le pauvre millionnaire. Voilà, akka isem iman-is la page-nni, lmilyunir lfaqir, s taɛrabt. Aṭas n teqsiḍin ara wen-d-ḥkuɣ, akkagi s taɛrabt i tent-id-ttarun, mi cebḥent, sɛant lmeɛna diɣenni. Voilà, d wagi kan ara wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat. Ata. Tizi Wezzu. Kan ttwali. Qqimeɣ-d seddaw akk winnat, panneau publicitaire. Tanemmirt-nwen, ar tufat.